Selamu aleykum. Înşallah şima baş ê. Zewte westandik vana ayk şima goş der şima ku înşallah baş bî. Vanî cayê bi cayê çinê bi, vanî verê Mezopotamya di vanî yew qral bi. Qralê verênî zî vanî yew zî wezîrê jê bi. Vano wezîrê jê rojê vano şi roy vero ana qayme şi, yanî roy Dîcle. Vanê hewna varan vara, laser hame, awk hamey, sero qef darê hamey, vanê serê awk zî ek yew serê mêrdimî zî aynkû sero yeno. Vano serê mêrdimî sero yeno, vano terefê Allay ra ay sere vano, vano ayk mi tewşu zî poşman o, ayk mi nêtewşu zî mi poşman o, ayk mi veyno zî mi poşman o, ayk mi nêveyno zî poşman o. Ey vano, wezîr vano madem ki ayk veyno zî poşman o, ayk nêveyno poşman o, aykê tewşu zî poşman o, aykê nêtewşu zî poşman o. Wila ez ku ê tewşa. Ey niha wîyê xwu derg keno, ê tewşeno, anceno, hewnêno serê mêrdimî yo. O eno pol tira hewnêno, eno pol tira hewnêno, ra hewnêno dest bi yew mûra. Ay sere bi yew mûra, mûra sûr, a mûra gêno dekeno tonika xwu no û yeno keye. Yeno keye, keyna jê zî hewnêna kî qolê pî jê qilêr bîyo, vana ez qolê pî xwu bişuwa. Qolê pî xwu vejena teber, gêna bena banyo di şuwa, tok şuwena, hewnêna yew mûra sûr hanîka tonike pî ja di. A mûra sûrî gêna vana pî mi boş yew însan nîyo, wezîr o, wezîrê qralî yo, ena mûra ecêba çirî dekera tonika xwu. Vana wa vinî nêbo, ez gêna mi key qolê jê şit, ez newe ra dekena tonika jê. Vana aya mûra gêna xwu dest kena, wexto ku wir destê jê xwu şoxilînî qol şuwena, vana mûra dekena fekê xwu. Vana mûra wexto dekena fekê xwu û mûra çerxêna şona dekona pîzê ja. Mûra şona dekona pîzê ja, manê çand rojan va bere bere pîzê a keynek xiş beno. Keynek hemla vecêna, ma ja tira hewnêna keyna ja hemla ya. May şona pî, may şona mêrdê xwu ra vana, yanî wezîr ra vana durum anewa wo. Wezîr veynda keyna xwu dano vano, keynam, vano madem kî to zewicîyaynê, to yew ra hes kerdê, vano tika ma ra vaja ma to bizewicnî, vana ma ina çi xafil bî ma serî ser amey. Ma ko însanan vajî se, ma ko se bikî, ma wenî, ma ko xwu rê se kî. Keynek vana bawo, vana bo ti aqilî yew însan î. Vana na mûra tonika, vana mi yew gure kerdo, vana ez to ra vana, vana hiştê to keno. Vana kesîn kesîn der destê yew carmêrî mi nêgunawo. Yalaniz yew mûra tonika to di bî, a mûra mi deke fekê xwu, a mûra bê em pîzê min o şiwar, çi esto a mûra ya. Pî ja vano tamam. Vano a mûra ya. Ey bê zeman şo zeman new aşmî qedênî ke cenêkî xelisêna yew gede dano bide, gede o lacêk o. Gede roj roj xiş beno feqet gede zaf aqilî yo. Gede cîwek o feqet aqilî yo. Ey wezîr zî hinêk ay gedî ra hes keno, gede 4-5 serre û heway 20-30 serran mêrdiman qalî keno, heway jîni qerar dano. Wezîr hîdî şono kura ay mêrdimî xwu rê beno. Ay tornê xwu rê beno. Rê beno umbaz. Heway yew mêrdimê aqilî û der danişmanê keno. Ey rojê wezîr şono kê qralî, o yo qral sandalanê xwu gênî balkon di roşenî qesra qralî de vera xwu danî roj awan, roj awan zî qesra keyna qralî nizêka jîn de esta. Ey beytarê bînan o zî yew ereba vêrena, lacek mazî û mêrdim masan roşeno, vano masê, masê mi rindî, masê, masê mi rindî. Keyna qralî zî yena balkona, yew kendîl gêna torbî ra bestena vera dana war, vana mi rê 2 kîlo masan berşaw. Vano tamam. Vana yalaniz, vana bo masêk ti mi rê erşawenî wa ay masê nerîkî nêbî wa mayîkî bî. Ez çîyo nerîkî ra zaf behecêna, xwu tira xwî kena. Ez qayîna destê xwu pana. Va wexto ke ana va, va yew masî ereba ser o va ha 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 ha, va wariş pay, va rap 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 wîya û va gilan xwu derg ke. mase, ziwan kot fekê jê. Ey va qiralî zî dî û va wezîrî zî dî. Va qiralî wezîre va wezîrêm, yew hefte to rê midet, ti manê helqî ra bigêr, vaj enî masî qey ana ke? Mehna jê çi ya? O vano ya qiralêm, vano Allah emro derg bido to, vano ez çi zana, vano ena mehna yew nêzano. Vano to rê yew hefte midet, vano manê helqî bigêr, vano wa delalî veyndî, vano mana jê be. Vano ti mana jê nê ez serê to dara kena. Mecbur yeno ke dertlî û xwu dekeno cil ters ver, ne aw weno, ne no weno, xwu dekeno cil, şaşika jê yena kona çiman ser. Ey ay tornê jê yeno reyde kay keno, çarneno bawkal kay nêkeno. Baba vano, eno çi halê to yo, ti dişmîş benî, eno çi yo ti qeyana kenî? Vano hal hewalan, vano siba qral vano, vano serê mi perneno, vano siba zî nêperno, vano hefte ra pey perneno, vano ereba wêra vêrta û vano mase ereba ser o xwu leqnaw, vato ha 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 ha. Ey vano tira vato, vano mase vano se? He, vano mase, he. Vano çî nêbeno ya. Vano nişo serê to dara ke, vano ez tira vana. Vano ti zanî? Vano e. Ey vano tamam. Nimaj beno tarî ra hema wezîr destê tornê xo gêno dîrekt men şono qesra qralî. Vano xeyr o ti amey, to mana jê erda? Vano wa tornê mi to ra vajo. Ey wezîr guwemîşê tornê xo beno, tornê jê aqil o. O vano, vano, torn vano, vano qralêm, vano fek enî gurana vera de ya. Vanê gurê mi rê wirdêkî, vano zaf dina mekuy. Vanê enî gurê wirdêlekî çî ti dima kun, çî dima mekuy ya. Vano bo mi ra bo. Vano mi o hefte daw bawkalê to. Vano eger mana jê nêero, ez yo hefte ra pey serê ci dara kena. Ey vano qralêm, vano ez to ra vana kî fek enî gurana vera, fek masî ra vera, boş îş o. Eg wexto ke ti vanê ney, ez to rê yo estanik vana. Gilana. Eg to qebul ke ke, to nêke ez to rê vana. Vano li vaj, lez vaj. Vano yewna qral esto, vano, vano daîma şono seyd. Zaf seydkar o. O vano ustora jê zî bî, vano ustora jê behrî bî. Xeybane rê zanenê, ustorê behrî vanê, xeybane rê zanenê. Vano heway vay gêrenê. Vano eno qral rojê şono seyd gêreno, gêreno, gêreno. O vano zaf dûrî keno, teyşan beno, qirika jê ziwa bena. Vano şono binê yew kerra, va hewnêno ke yew dalpa vana çip, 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 çip kerra ra yena war. Ey vano eno, ena awk tayek ya, ez wena ama ez senî wa bora? 2 deqan, 3 deqan de yew damla kona. Va gêno ustor sera, o zî ustor ser o, va ama gêno pey de ustore mana heqîbî ra yew bardax veceno dekeno binê aya nihay. Binê aya awk destê xo tewşeno, vana çip, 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 çip. 3-4 deqan man de yew damla yena, ti kî dekona binê jê, vana ez ena rey qirika xo hîka, ez ku ela vey se kena. Vano enî dekeno bero qirika xo, vano ustor serê xo cêro dana piro, niha bila beno. Aya aw bila bena, va axa, qral zaf hêrs beno ustora, nêverdano aw boro. Veqî va zaf teyşan o. Ey va qral neyse, va gilana vengê xo nêkeno, va bardaxa xo gêno gilan derkeno dekeno binê aw, çip, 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 çi tikî dekona, tikî nême ra bena, va enî ano fekê xo boro, va ustor na ra pêta serê xo da piro, va desta vir viray, va bardax zî şikay, va aw zî bila bî. Va qral hêrs bi, va ustor ra ame war, va çand heb şimşêr day ustor, va ustor kîşt. Ey va ustor kîşt, va o teyşan o. Qirika ci ziwa bîya, va hela ez şêra cawk ena awk ser bê ena kerra ra yena, belkî ser bê ena kerra cayo îne esto, cayo çî esto, hela ez boyna ena awk kure ra yena. Da piro şibi ser bê a kerra ra, va gêra, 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 ez ki yew çîyok rutbet esto, misqalekî. Va wêra girot kend, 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 şimşêr rê kend. Va hewne kew kerra hewa nay bin di bavo çi bowno. Va ki yew wîjda, îjda mar merdo bin di, boy dekewta, ok zehîrê jê û awka jê ya rêma jê wêra ro yena, a kerra ro yena war, ay damlê ja yenî war. Va eger a aw biwerdê, va cal baqitenî merdê. Va ustor zananê, ustor serê xo danê piro aw bila kerdê. Va o poşma von heywax mi seke, mi ustora xo zî kîşt. Ustora mi zananê eno gure ana wa û va mi nêzana, va mi ustora xo kîşt. Vano bo qiralêm, vano heme çî de yo xeyr esto. Vano a istor serê xwu nêdanê, a awk ro bila nêkerdê, vano a qiralî wêra werdê, vano wêra di merdê. Vano semedê ay, vano her şey di yo xeyr esto, vano gerekê zaf çî dima nêkuyî. Yo ray bila bi gerek ra bînê nêdekerê bin, ra bînê bila bi gerek istora xwu nêkuştê. Dima nêkewtê. Vano semedêk dima kewt, vano zaf zirar ke. Vano ez to ra vana fek enî masî ra verad. Vano yox, wellahî vano wa na ra ke ti nêvajî ez to ya, vano ez zaten bawkalê to serê ci dara kena, vano ez to dara kena. Ey vano pekî ez vaja. Gede bawkalê xo ra hewnêno, vano ez vaja, vano vaj. Lajê mi vano vaj. O vano bo qiralêm, vano ez vana, ema ti poşman benî ha. Vano ez poşman nêbena. Vano wexto keyna to girot kendîl vera da war. Torbî rey va mi rî 2 kîloy masan berşaw. Va masê wa masê mayîkî bî. Masê nerîkî nêbî. Va masanê ma nerîkana ez behcêna. Wa masê mayîkî bî. Ez her türlü nerîkî ra behcêna. Wa mayîkî bî. Vay masî va ha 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 ha, wa cêro vist û va gilna xwu rona. Vay masî va se? Va va se? Vay masî va kî va keyna qiralê rîyê xwu sîya kena. Va keyna qiralê va 40 heb keleş dekerdo bodro. Va roj veynda yewî dana, va reydi dero di koşk pey kêfê xwu kena. Va ya zûrî kena. Qiral vano keyna mi, vano keyna to, evet. Ela zanî vano ma şonê hewnênî, vano çîyo ana çinî, vano ma to, to serê to bawkal to pîya dara kena. Vano şêrê bewnê, vano wêra dî. Neyse, şonî qiral veynda çî dano. Veynda şeş hewt hebî cendirman zî dano zeftîya û pêrey şonî war. Şonî war keynek hewnêna ki pîjî hanî ku hame yeno şon bodrum. Vana bawo bêrê der, bêrê der, bêrê der. Vano ney ma şonî bodrum. Baba vano şima şonî bodrum çi kenî? Bêrê der vano kilît fîn ma rê ma war bodrum ra hewnênî. Kilîtî ward gênî şonî war ki heqeta 40 heb keleş eger ward. Ay zeftî gênî sîlehan jîna nanê hemînan kişenî. Axa keyna xwu zî kişeno. Dêmekî gelê biranê mi, mana enî zî ana ya. Gerekê zaf çî dima nêkuyî. Kê wexto çî dima kewtî esto ya, çîyo pîs vecîno meydan. Yew gure yew umbazêkî serî ser de hame, gere ê ra peykê qalî nêkî, gerekê henekê jê nêkî. Kê sekye, kê şîna kê rê yardim kenî, kê nişna kê derî duan kenî. Ti kê vanî ya Rebbî ti ena guro pîs tu kesî serî ser nêerdî, ti ma zî serî ser nêerdî. Wexto kêfê to umbazê to hame ti qayîl bî û ano bo esto ya. Allahu Teala yew ay ra daha pîsêr, ay ra daha vêşêr boy tira bêro kê serî ser geno. Wexto ke ti henekê yewî biki, dormarê xwu bigêr, boy miheqeq pey kê di zî yena. Çimkî boya kê nîna kê. Haya kê kê çin a, hema kê embazê xwu veynenî. Semedê ay way, ma gerek zaf guran dima nêkuyî, ma henekê embazê xwu nêkî. Eger ma yew guro nebaş zî dî ma şîna bi destbê xwu ma padanî, ma în sitar kenî, ma yew ra nêvanî. Wexto ke ma în sitar ke esto ya, Allah zî ma sitar keno. Feqet ma fesadî bikî, ma dedîqodu bikî, ma rezîlî bikî, ma pîsê bikî, çi ma dest kono? Çik ma dest nêkono. Semedê ay way, ma yew guro pîs dî, ma bigî padî. Ma şîna, ma padî. Ma nişna, ma vengê xwu nêkî. Ma henekê jî nêkî. Ma eley jîn di qalî nêkî. Ma eley jîn dedîqodu nêkî. Bo Allahu Teala kê zî serî ser di ano, wellahî kê bin nişnî wardî. Kê bin di perîşan benî. Ha, Allah ma hemîne sitar biko, xafila bêgumanana, negew botanana, Allahu Teala pîl o, înşallah ma mehfize keno. Hadê xatir bi şima hemîne.